Ia fia lava toe whaatalofa atu isi o tātou atunu. Ao whea ngai ei fo I tiu te mawhaiwa masani o le nei aso. Ma alo le soifua manuia. Ai alo mai au se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tautua le LOABAY mo le nei aso lua. Fito o Februari lua afe lua sifuru maritolu. Ia tātou tala to mua. I le tai ao le aso sa loka ai e leo I Canberra. Le ali ita alo la kapiliki la wiloa ia la Trail Mitchell. O Mitchell sa inu se tasi o kalapu malana wota alo la kapiliki la wiloa. O ia fo'i o le kapiteni ia le Canberra Rider, ia Jack Wickenton. Na whae ule inunga aneia lii, I le toi fusu lava o ila ua mōlia neia leo Mitchell. I le tau wivi ma leo o tau mawhai leo e loka. O le lii o Jack Wickenton, ua mōlia fo'i leo I le fusu ino whanga whaitele. Ua uma fo'i ona whaatu ese neia lii e tu sai, Masia lapi I ngā sāwhai, peitai, ua whailoa e le kalapu la kapiliki aneia lii, ua amata whaanga solo neia la tau suenga, ma e ono whaasala ai I la ua. Inisi o tātou tala, o le so lea, o le a whailoa ia I le pāle mia fōua New Zealand ia Chris Hipkins, ma le li pāle mia o au se tālia ia Anthony Albanese. O se taimi mua le nei ua whailoa ia I nei tai o malo e lua, taluna vea Chris Hipkins ma pāle mia o New Zealand. O mata upolo laua lunga I le nei whiloa inga. O le whaasiti seni au se talia uma lea o tangata anu o au se tali o New Zealand. O lo au maumana no foi au se talia. O nisi o mata upolo laua lunga foi le nei tala noanga. O le tau fia lea ona toe tipoti mai o tangata anu o New Zealand. O lo soli tu la fono I au se talia I New Zealand. Mo le sila fia. O le toa tele o nei tangata anu o New Zealand. E tipoti mai I au se talia. E le aini o la tau ainga I New Zealand. Ele ile vatu nei foi na mali waise tama ini tia sava aia se tasi o fale o lewa I au kilani ina ua fasi oti e se ali ina tipoti mai au se talia ona o le tele ona soli ngā tūla fono sa fai ai. Ma tātou tala whaiu ua whailoa le whaanoa noa o le kampania le Great Market I Samoa I saunoanga ale minista o ngā luenga I a olo I to tono o le parlemene. O le Great Market olo o sue ala tau tupe I a Samoa o le saunoanga lea ale minista. Sa whailoa I le Great Market a whai e whaataua I le minista le nofo mala malama o tangata Samoa. Sa tatau ona fisili atu, matala no atu ia I la tau mua. Ua whailoa foi e le company. Ua mafua nei saunoanga ale minista ona o le wha porokiki. A o le la tau au unanga e le polokiki. O le la tau company o le wha tonu ma le poto maasani e mea tau masini wha ono ponei. Ua whailoa foi e le Great Market, ua tāpena foi e whailoa I ma le minista, ma ave uma iai mea o lo ia tua ia ai le lātou company. E pei o le poloketi ma le EPC ma tau ufonga. Sa whailoa foi e le Great Market, e le ai foi se lātou nau, e lātou te fia mau o le Renewable Energy Credit, e pei ona saunua iai le minista o le MNRE. Sa toe whailoa manino e le company, o le la tau ngā luenga o le vaai le lei ma le whaate le ma ia solo le lei au nanga tau e le tise. Whailoa e le company ua laungono na loa la tau whaanoa noa I upu matala a le whai ngā mālo. Ua whaalea ngā ila la tau au nanga I le lalulangi o lo fsoa soani mālosi I le hati ina e ina o Samoa. Whai wa tfoia tātou pū le tino le nei aso, inisi o tonga o saunoanga mai le awhionga le tai o le itu o loa ngai le mālo. Le sunga ia tula epa, Dr. Sailele malie le ngoi. Ia, so tutulanga I kau. Meleo, whanongo iai. O kau e fo I. Masingi a alminska. O whatoa. E wa mai a masingi. O longa wei. O le au ngai e seisi company. Ai fai ko ka sei ia lea. Ia mano. Se o ki ofo ngi mea. Fai pupula. O ia anga masini. Ai fai mo masini le kumaro. O se le kala le kusi o ki ngā mea. O le kala le kusi o ki. O le Tapi nga upa mea kupu e kaini, e makili o mai. Au mai masingi e kusi aisi, e umi aisi. E me whakupe mai irisi, o arisi. Mole anga risi.
Oleh ngeris. Oleh mele kupung. Fai foi na ngarisi oleh mele oleh whangua kamu. Ola ngai a whangua. Ile koe ia i ngai sasi. Lo ia whangua. Le o whai whane. Ko le kia ia kupeorisi. Ale wanu foi fasala lo wanu foi fasala lo ka fi kupe mai mako kumalo la ngo se share mo fa se fa pefe ona mo fa ya mako lipoki fa lipoki e avo e o ma kiria so kushi la fa nga ka e nga la lipoki fa e se vai a fa o ye se lipoki fa se fe ne po na so kushi e le no foi push o ki ka ngai fa a fa yo kulanga nga fa sala la mai la lipoki mai fa sala lo chama se kilo pe ka se kilo e ka ona fa la nga lo po e mo wa e ko como computer o ya la ko fofuanga le dida kai mire e mani va e fa wala mai la lo lang company va a me fa e kusi ai ia ni au karbo ale kumalo se mo me pi one se wala ya se me pi o ele foi me kamera ole si kele nga le o ka ko lo me fale ko ele ku langa o forfolanga no fai mil milion mala le o ka ko lo me fale ko kurio ka ai ni ia wala e afua ai avaku kangaka leo mo kwa fola ni poki me fane ko mo fai mo o ainga mangisha kavia so la tenga manole ma mia kako e ko na mo la ngole el kako mo su yo na mo la ngol tenga malo fa bia mo kwa ma wa e ni me fa ole me sini o makanga ole fai pula ole fai pula vi me ale maka mako ole va sa fa ye maka ku me uma mai solia kula fa era si me la ma e fa mako ye mako ole fa nga fa le ka ku pe ole fa ka fu mo đây ơi mày lo cái lòng mày màu lo phải phải ngăn mình lo mà mày ở cái cây à sẽ mày luôn mà mẹ ngã là cậu mày phải lo lên gì ông mày mà ngã phải lo quá mẹ có cuscusi à là ya la come ya ni fai lo ni me fale con ma fai mai fa sala la se o kako se fai kako pi inga I fa kula fa nga le kau mai o le ya chang fai lo se mai lu ma le kula nga maka puya o ma como ai ka ko felo ima e se fa ya kwa singa kala le por menele per fa kula nga kula fongo le mok o kula fongo moa maka kula kula
fongo le fa mai ole kula fongo fa vai o Samoa fa ku wai le malone le foi lai a makai I upu ole malo Samoa fa vai le pua ma ku ma ga fongo longa winga e ma mala ele nga ke ma mala e ma manga e al fa vai al malo sa e la el culafon sigil anga so soi folore ila anga ka ko mu malole no culafon au ku e kai pe el culafon au ku le fa kuele mkala fa kuele mkala la le be fa igual fa culafon au tu o le fa tu la fono le e fa tino ai mo o culafon fa mai a ia akania ia maka upo le fa kanga mai la lo o culafon fa mai o mai lo le ile culafon lo ko le fa pe o culafon fa con pour regulations culafon mo moa culafon fa mai Constitution of the government of Samoa. O mai culafon o lo the Act of Parliament, the Act. Culafon o ku. Fa culafon ai ia ngaioinga. O le fe mai le e fa vai. Kau mai ai culafon o ku. O solo le mercolo. Il fa solonga le o le malosi. Feololo. Ma kai fa vai lalo. E le vai ma pico vai. Ah. Ma le culafon o non cor. Ore regulation. Po culafon o fatto un tono. Culafon o le fausia e le malo. Passi al cabinet. Faccia lo. E le covela con il panne. Ai nga o culafon fo au tu. O le ala. E a mai fatanga. E le va pe fakanga. A me fai un fa pe mai culafon au ku. Mor fa fai mo fieina. O fatti norma. O va tu le cabinet. Ah. E fai la tu culafon fatto tom. Ya al corona, un corona. O sa le la lo me go bylaws. Ah, bylaws. O tu la fono light. Ya fai un lo la lo policies. Ah, fai no fa lai. Nga le mo vai ku la fono. Ku la fono la standing on. Ku la fono kuma. Ku la fono because vai area. E fa nga solo ma ku la fono. Ole el melango o le regulation o yo le standing orders. O le winga mo io o kula fongo ia po feno fa vai. E fa tutto mo e fa nga solo ma. O nga yo inga panda ne. E mo ke kafia. Ia o le na so to ngai ni so tu langa o meo tu po so cha cho wa tunu o Samoa nei mo lo si le fia. Mai le chau tu a le lo pe Samoa fa fitai tele le mafuta mai. Zo fa so i fua.